Tallinna lastekaitsetöötajad on hakanud tajuma ennast kui sanktsioneerijat. Seepärast saavad nad nüüd uue ameti nimetuse lapse heaolu spetsialist, et ka lapsevanemad julgeksid ise ülepea kasvavate elumurede korral abi paluda. Igasugune nuti sõltuvus, vaimse tervise probleemid, koolikiusamine ja just sellepärast ongi vaja, et lastevanematel oleks piisavalt instrumente oma laste toetada. Senised koolid ei suuda varsti enam tagada Ukraina lastel koolikohta. Seetõttu avab Tallinn Ukraina kooli täiendava filiaali. Kõige kriitilisem on olukord hetkel eesti keel teise keelena õpetajatega. Kõik, kes meid praegu jälgivad ja kuulevad, võiksid seda sõnumit edasi viia ja võib-olla on keegi õpetaja, kes praegu igatseb oma töö järele, et ta võiks kindlasti pöörduda, meil on pakkuda talle tööd. Tere õhtust, on neljapäev 12. jaanuar, eetris on Tallinna uudised. Tallinnas muudetakse alates 1. veebruarist lastekaitsega tegelevate inimeste ameti nimetust. Lastekaitse spetsialist hakkab kandma nime laste heaolu spetsialist. Peamised probleemid, miks lastekaitse poole pöördutakse, on lapse vaimsed mured, aga ka lapse füüsiline karistamine pole kuhugi kadunud. Abi saavad ka lapsevanemad ise, üldeesmärk on aga kogu pere toetamine. Tallinnas on lapse heaolu spetsialiste kokku 88. 2022. aastal oli neil lahendada juhtumeid circa 3440. Seal hulgas on ka korduv juhtumid. 2021. aastal oli juhtumeid ligi 2900 ja 64 juhul rakendati ka lapse eraldamist perest. 64 juhust 2021 aastal siis 8 läksid tagasi oma tavapärase pere juurde ja ülejäänud siis sõltuvad sellest, milline oli võimalik lahendus sellele lapsele leida. Kas oli võimalik leida eeskostja, hoolduspere, asenduskodu? Tallinna lastekaitsetöötajad on hakanud tajuma ennast kui sanktsioneerijat ning toimivat ja lahendustele orienteeritud koostööd selline kuvand ei soosi. Seepärast võetigi kasutusele ameti nimetuse lapse heaolu spetsialist, mis näitab ühtlasi ka selle töö tegeliku sisu ja eesmärki. Igasugune nuti sõltuvus, vaimse tervise probleemid, koolikiusamine ja just sellepärast ongi vaja, et lastevanematel oleks piisavalt instrumente oma laste toetada. Siis kui nendest instrumentidest on vähe, siis ongi võimalik pöörduda laste heaolu spetsialistide poole ja paluda abi, lisateenuseid ja konsultatsioone. Tallinna Sotsiaal- ja Tervishoiu Ameti ülesanne on kaitsta ja aidata vanemliku hoolitsuseta lapsi, jälgides lapse õiguste ja heaolu põhimõtteid. Aga ma ütleks, et ka see, et kui tõesti ka lõppkokkudes laps ka perest näiteks eraldatakse, et see oleks siis kuidagi väga halb, sest võib-olla laps saab just selle toe ja abi, et ta tulevikus oma iseseisvas elus, täiskasvanud elus oleks võimalikult iseseisvalt hästi hakkama saab. Kõik need, mis puhutab vaimse tervise muresid ja edasi, et teatud kujul tuleb jääda nagu protsessi või süsteemi nii öelda sisse, et tuleb jälgida, vajadused saab uuesti pöörduda, uuesti abi, et üldjuhul ikkagi eesmärk on jõuda selleni, et laps saaks ja pere saaks selle vajaliku abi kätte, et nad saaksid võimalikult hästi ise hakkama, nii laps kui pere tervikuna. Tallinna lennujaam kaasajastub, muutes turvakontrolle mugavamaks ja kiiremaks. Samuti saavad külastajad tulevikus nautida veelgi rohkemate toidukohtade hõrgutisi ning ruumikamates tingimustes lendu oodata. Tallinna lennujaamal on selle aasta plaanis mitmeid muudatusi, mis muudavad reisete elu ainult mugavamaks. Üks nendest asjadest on näiteks uued läbivalgustusseadmed, mis tähendab, et turvakontroll läheb kiiremaks kui varem. Tallinna lennujaam on alati kiidetud oma kompaktsuse ja huvasuse poolest. Siiski, et kaasaegsena püsida ja suurenev klientide vool vastu võtta, tuleb laiendusi ja uuendusi läbi viia. Lennujaamas saab olema 10 000 ruutmeetrit uut pinda, mis on siis mõeldud reisijate veergi mugavamaks teenindamiseks. Projekteeritav pind on siis suures osas siin reisiterminalis. See mõjutab reisijate saabuvat pagasit, aga ka reisijate olmeruume ja pindasid, et tuleb juurde nii kaubanduspindasid, toitlustusalasid, aga niisama mõnusalt ajaveetmise kohti. Meil saab olema ka laiendatud julgestusala, ehk et julgestusalale tuleb ka ruumi juurde. Laienevad ka piiriala ning non-Schengeni ooteala. Eelmisel aastal avati ka Schengeni väljumisteks mõeldud uued väravad lennujaama nullkorrusel. Millised on aga lennujaama klientide ootused? Kuidas muuta reisimist mugavamaks ja kiiremaks?
waiting times. You can't really sit comfortably, and yeah, there are long waiting times. So I think that's the most annoying thing about airports. I like very much this airport. For me, it's like a little house because I am a lot of time in Tallinn for my job. And when I stay to wait a plane in this airport, it's very cute. Kui on ümberistumine ja kui seal peab 2 või 3 tundi ootama, siis on väga tüütu. No minu arust Tallinna lennujaam on üks paremaid lennujaamu. Minu kogemuste põhjal, et siin tegevust jätkub. There are already fast tracks, but they cost something, so maybe they could improve doing a bit more or make them cheaper, so everybody can afford them. Kindlasti muudavad aga turvakontrolli läbimise kiiremaks uued läbivalgustusseadmed. Need uue põlvkonna pagasi läbivalgustusseadmed tõepoolest teevad inimeste elu, kes järgmisel aastal juba meilt reisivad palju lihtsamaks. Sest tõepoolest see vedelike kogus, mida võib kaasa võtta, jääb samaks. Aga nüüd ei pea neid enam eraldi kotist välja võtma ja samuti ka tehnikat. Tallinnas sai eelmisel aastal reisida 42 sihtpunkti ja tõenäoliselt jätkuvad kõik need lennud ka sel aastal. Lennujaam loodab aasta lõpuks jõuda 3 miljoni kliendini. Senised koolid ei suuda varsti enam tagada Ukraina lastel koolikohta. Seetõttu avab Tallinn Ukraina kooli filiaali. Lasnamäe linnaosa on teinud ettevalmistusi ja avab seal Vene gümnaasiumi juurde Ukraina kooli täienduse. Terav puudus on praegu eesti keele õpetajatest. Ukrainast pärit õpilased on meie koolisüsteemiga kohanenud ja omateks ettekujutus siinsest õppekorraldusest. Tallinna munitsipaalkoolides õpib 2200 Ukrainast pärit last. Kui eelmise aasta oktoobris-novembris lisandus Tallinna koolidesse iga nädal klassides lapsi, siis nüüd on neid nädalas juurde lisandumas 10 ringis. Tempo on raugenud ja loomulikult on ka neid, kes on liikunud edasi teistesse riikidesse või naasnud oma kodumaale. Olukord võib ka muutuda. Linnal on plaan luua Lasnamäe Vene gümnaasiumi juurde Ukraina kooli filiaal 100 õppurile. Veebruarist alates pakume ka lisaks kohanemisprogrammi, kus koolid ja huvikoolid koostöös, lisaks Kopli ametikool, pakuvad saabuvatele õpilastele, kes veel ei ole meie haridussüsteemi jõudnud, koostöös erinevaid võimalusi õppimiseks. Siia Lasnamäele tuleb uus Ukraina kooli filiaal Tallinnas. Tegutsema hakatakse endise Katleri põhikooli ruumides. Ettevalmistustöödega ollakse nii kaugel, et õppetööga võib algust teha juba mõne nädala varast. Just Lasnamäel on Ukraina lastele koolikohtadest kõige suurem puudus. Linnaosas elab palju sõjapõgenikke. Uut filiaali hakkab vedama Andrei Kante. Tavaklassidesse meil ei ole enam mitte kusagile panna neid Ukraina õpilasi, mis tõttu on igati mõistlik avada selline filiaal. Kui vaadata laiemalt, siis koolikohti linnas on, ent Lasnamäel hakkavad need põgenike lastele otsa saama. Kõik uus sisserendajad, kes tulevad meile, peavad ju ilmtingimata leidma neid koolikohti. Koolide põletav probleem on õpetajate puudus. Eriti keeruline on eesti keele õpetajate leidmine. Kõik, kes meid praegu jälgivad ja kuulevad, võiksid seda sõnumit edasi viia ja võib-olla on keegi õpetaja, kes praegu igatseb oma töö järele, et ta võiks kindlasti pöörduda, meil on pakkuda talle tööd. Ukraina kooli filiaalis võib õppetöö alata selle kuu lõpul. Lastele on vajalik kohanemisaeg ning Ukrainast pärit 5-6 õpetajatki vajavad sisse elamist. Tallinnas asuvale Fale Park ärikvartorile omistati Eestis esimesena Euroopa ühe tuntuima rohemärgise PRIEM, kõrgeim tase, mis tunnustab ärihoonete keskkonnasõbralikust ja seal töötavate inimeste heaolu. Roheline Tallinn on saanud Fale Parki ärikvartali näol ühe tõeliselt jätkusuutliku ala, sest kvartalil omistati Euroopa ühe tuntuima rohemärgise PRIEM kõrgeim tase. Tähis tunnustab ärihoonete keskkonna sõbralikust ning seal töötavate inimeste kõrget heaolu. Kõrgema taseme on seni saavutanud vaid 1% kõigist sertifitseeritud hoonetest maailmas. Rohemärgised, PRIEM-i rohemärgis nende hulgas, on samm edasi energiamärgisest. Et lisaks hoone energiatõhususele vaadatakse veel seal palju laiemat teemade ringi. Et uuritakse seda, et kui hea on hoone kasutajatele, kui palju on seal tähelepanu pööratud keskkonna aspektidele, kui heas asukohas paikneb, et see on niisugune laiapõhjaline hinnang hoonele.
Eestis on tegu esimese hoonega, kes rohemärgises silma paistva tasemeli on jõudnud. Näiteks Soomes on selliseid hooneid vaid kaks. Euroopas tõstab täiesti uute ehitiste asemel pead olemasolevate hoonete renoveerimine ning juurdeehitus, mis ehitatud ruumis on süsiniku heite alandamiseks äärmiselt oluline. Kõik saab alguse juba hoone projekteerimisest. Et seal oleme kasutanud ja rakendanud kõige kaasaegsemaid innovatiivsemaid lahendusi. Näiteks on meil faales kaugjahutus, meil on elektrienergia päikse paneelidega osaliselt. Klaasfassaadid on päikse kiirgus peegeldavad, mis tagavad suvel madalamad elektrikulud hoonete jahutamisele ja talvel madalamad kütukulud. Varsti kerkib faaleparki ka Eesti esimene puitkonstruktsioonidel täielikult rohelise kontseptsiooniga kõrghoone, mis on rohelisse pealinna igati sobiv lahendus. 25 aastat armastust keskaegse kultuuri vastu. Kuidas on nii kaua õnnestunud Olde Hansal võita nii linlaste kui turistide südameid? Muutumata kuni tänaseni. Veel üks märkus, täna siiski menüü muutus ja selle maja jaoks on see juba oluline sündmus. 25 aasta jooksul on Tallinna vanalinnas asuvat restorani Olde Hansa külastanud üle 7 miljoni inimese. Esimest korda veerand 100 aasta jooksul muutus aga menüü. Uut menüüd testiti üle poole aasta. No, üks on see vasikapusk, mis on hautatud sherry sees ja pärast ööpäev parem ahjus konfi, mis on serveeritud pastinägi püree ja sutsutud hapukapsa. See ei ole lihtne töö. Ei ole jah, aga see on huvitav töö. No kindlasti ei ole lihtne. Aga noh, mis töö on lihtne? See on, ma arvan, köök töötab hästi ja toodab kvaliteetset toode, kui on hästi organiseeritud. Aga kus kohas need keskaegsed menüüd sul kirjas olid? Keskajast või Dr. Google? No kindlasti Dr. Google abistab, kas väga palju info on olemas. Keskaeg köök on raamatut olemas. Aga no see retseptis, mis on kirjas, on hästi keeruline. Me elame keskaeg, me mõtleme keskaeg ja mis võib olla selline retsept, mis võib olla oli keskaeg. Aga toraini, mis me kasutame, on 100% keskaeg ajustus. Restorani peremees ütles, et nii lähipiirkondades ega ka tegelikult kusagil maailmas ei eksisteeri läbinisti keskaegset stiili hoidvaid nii ajastutruid restorane kui siin Tallinna vanalinnas. Külalisi igatahes free kartulite ja purksidega üllatama ei hakka mitte kunagi. Ei, parem seal on nagu vasika pöske ja iber ja tammetoru notsud ja selliseid peenemäid tuleb krabid tulevad ka ja. Kuidas täna on maitsenud senimaani? Senimaani on võrratu. Ma tavaliselt sõpru ja sugulasi ei söö. Noh, ma mõtlen punahirve, eks ole. Kuid kui see sõber ja sugulane on nii võrratult suitsutatud, no siis tuleb au anda. Kindlad traditsioonid on alati positiivsed, kuid paraku ilma ja käes olevat talve kohta seda öelda ei saa. Lumi sulab ja vett tuleb taevast aina juurde. Vaatame nüüd, mis ilmeid Tallinnas järgmise 3 päeva jooksul ees ootab. Öösel vastu reedet on pilves ilm, sajab vihma ja lörtsi, puhub lõuna ja edelatuul 5-10 puhanguti 14 hommikupoole nõrgeneb. Õhutemperatuur on 0-+2 graadini. Päeval on pilves ilm, aegajalt sajab vihma, puhub lõuna ja edelatuul puhanguti 12 meetrit sekundis, õhutemperatuur on +2-+3 graadi. Laupäeva öösel on pilves ilm, võib sadada vähest vihma, õhutemperatuur on +1-+3 graadi. Päeval on pilves ilm, ajuti sajab vihma, õhutemperatuur on +2-+4 graadi. Öösel vastu pühapäeva on pilves ilm, varahommikul hakkab sadama lörtsi ja vihma, õhutemperatuur on +1-+2 graadi. Päeval on pilves ilm, sajab lörtsi ja vihma, õhtul sadu hõreneb, õhutemperatuur on +1-+2 graadi. Sellised saidki tänased Tallinna uudised. Oleme taas eetris homme kell 18.15. Meenutan teile, et meie lood on kõik ka järelvaadatavad veebilehel pealinn.ee. Ja saate meile jätkuvalt ka kirjutada aadressil tallinnauudised@pealinn.ee. Kena õhtu jätku ja kohtumiseni juba homme.